Mwanchu murire liwen soko TV ne ritukurinde rigia ritukuria Juma ritukuria 23 se mutienyo mutangani bwo mwaka oyo igano kugera kwa ndabona kwagenderere bya kwabokire byana kurandonsi asore mambya yabono asobokoreria sukwerigeria asemiremo yago nandonsi ase obwatete soko TV buruswo mugusikuro chinsa 12 cheke mambi goikera bondegara nengo kwarigania ase ogocha korigereria nabo yokomorekera aliagendere tokorekana ase ritukerigana moneka riketo gukorera ase eikie yekurasemu yechisemi obo cheno ya watkene kurase binyoro byaito oborai obokoreri nabo igo nase ensemo yende aliagendere tokorekana kurochisemo akurorogongo rwagusi gwika county ya 45 na ibere minsetu ya Kenya no gwika iskoyense yeito ya Kenya. Karibu tosange asobwamo na badaye ninchikobono mugeni mi studio kekeria kireri tukoria Ijuma eganga gosekerengekere nene turachikorigeria aseri tukeri gani chikoba no murandi oyo orachi gwasiori nabo igo gukwanira igoro yokwagacha enywomo asinchira ere endonge igo kerengegetekere na aseri tukoria rero nigo turachikokwanira igoro yamangana bwatikene nenywomo no murandi yo turachikoba nere ime studio aseri tukeriga tubwati gwetera asinchira yo mutandao bwekerera Facebook oroboiga sesemo ya YouTube Ensoko TV namba ya mawasiliano ase ujumbe enyenge nabo igo badaye no chigwaka asoko bore libolirago na mono ekero turachikoswa asesemeri yogokwanira igoro yokwagacha gusikubeka uburuso bwenywomo ere ndongera bwenywomo ere entingu ase omuntu olionde nigere noti isano na ibere isano na isato ne mumara gatano omweryo beka isato tusange asobwamo gochakera bono goika omweryo ine narali ali ngwariganetie ase emambi yega bunabasaki baito bagenderete kuyabeka na bwego koyariganya ase ritukeriga tuchaka asobwamo ereterane Ishmael Mogere. Asumo chakaro emambia yabono omo DCC Okisi Central Gladys Nyongesa nigaru kubori guchia saba menye besemo ya gusi banyare gusimeka emetaso bonge egere enyare gokonya gusire bintu bitwetana ine na gokonya koreta embura Gladys nigobo igwaru kubori guchia se abayiboni nabagambi banyare ko ene kibuna abana bonsi bakora matemu ye grade kerigia kiandango so abare bonsi ase senior secondary ase grade keria G10 Gladys Nyongesa niga yakuwa naya engaki yakuwa naya nabariki engakiomira nabariki bamangana asensemo ya daraja imensemo ye mungi ya nyari bari chingaki chokobekerwa egutwa yo mukonyi bo mugambi we sublocation ya daraja aserita Julius Mugaka uyogo sobisi koira ribaga yo kabiro mukonyi bo mugambi aserita Kennedy Kaunda uyo cheto mutimuko wetani umwaka yomo ayalire nabo igukorera abamenyi be sublocation ya daraja ko babatari no mukonyi bo mugambi ase egekakyo umwaka oyo mubona ya mase ya mugwe kase county ya Kisii turari ryango naraliaya omo DCC Okisi Central abwate mambye yega na wamba hivi tuendelee kupanda miti kuna climate change mazingira inaharibika ndiposa tuweze kuimarisha chemchemi katika eneo hili chemchemi ya maji ambapo tutakuwa na chakula cha kutosha, ukame hautakaribia sisi tukiwa eneo hili. Wananchi wenzangu, kuna wale watoto ambao walifanya mtihani zao ya junior secondary. Ile grade 6 inafaa wajiunge na junior secondary 2. Mtihani unaitwa KPSEA. Wale watoto kama bado wako majumbani, naambia majibu zangu hapa, watoto nyumba kwa nyumba tutatafuta wale watoto. Serikali imejitolea kwamba elimu lazima ifikie kila mtoto ambaye amefikia umri wa masomo, kuanzia chekechea kuendelea. So wale watoto hapa bado wako nyumbani wamefanya mtihani wa KPSEA waweze kujiunga na junior secondary school. Wale watoto ambao wamefanya junior secondary grade 9 waweze kujiunga na grade 10. Wazazi mjifunze kujua CBC ni
umefika grade 10. Bado wengine wetu tunasema hatujaelewa, ni mfumo ambao uko na ukosaji vipawa, talent based education system. Kwa hivyo tunatafuta wale watoto ambao wajajiunga na grade 10, mnisaidie. Ukiona jirani wako mtoto alifanya grade 9 hajajiunga, mtuambie. Ripoti kwa chief, wako pale, ripoti kwa assistant chief, watoto waweze kupelekwa kwa shule iliyo karibu na hao. Tumesikizana wananchi. Wakati huu ninapoongea, watoto ambao wamejiunga na grade 9, grade 10, bado tuko 97%. 3% wameenda wapi? Watoto wale ambao wanajiunga na colleges, katika technical colleges, bado tuko 14%. 14% wale wametoka secondary school wanajiunga na colleges umuhumu station or technical. 14% peke yake. Gotigana nayo mwancho morigereria mambia bona abamenye korwa ase county ya Laikipia nigo baunchireri guchiase chinchira chekerero chokonyora umuriro bwokorosie ndagera eyue manyekaine buna biogas magiga yokonyora inchira yogunchiriria korwa ase ekemeri get ekemeria ekyogetaganiri kemanyekaine buna cactus buna bange baito tumanyete asorogongo rwagusi gose ase ensemo ya gusi nyona asorogongo roiga rwa Afrika abange baito ngocha tore twatumeka amakara lakini ine no manye tena abaiga kurwase ensemo ya Laikipia nigo babiri bagutumeka kemerie ke kemanyekaire buna cactus ase ngaki bagukenacha bakiomi nabo igo bagutumeka buna oroko norukorwo no babiri bagutumeka ase okorosia endagira tiango turarigerie maunchiro likiaria gose agendere chokorekana kurwa ase ensemeyo gwetera ase nchireiga bareteru ya kerero yogutumeka umuriro manyekaine biogas mingi kutafuta kuni na hata tunakosa, lakini kwa saa hii tumefaidika juu tumepata hii biogas, ndio tukapata hii matunda ya kutengeneza naye kuweka kama hiyo mafi ya ng'ombe. Kwa saa hii tumepata shamba ndio tunakula naye, na ndio hii shamba ndio tunapata naye kama sukuma, kila kitu naona imepandwa hapa. Na pia tumeshukuru sana. Kwa saa hii tumeona badiliko ya kuni na hii biogas. Mbeleni tulikuwa tunatumia hiyo kuni na iko na moshi na tusumbua macho. Kwa saa hii tumeona mabadiliko juu biogas tunapika haraka. Unakuta watoto wanaamka usiku wanapika naye chai wanaenda, lakini iko na faida mingi tofauti ya kuni na hii ya biogas. Biogas ndio iko na maana na inapika haraka. Nimesaidika kwa hizi vitu kwa hii kampuni. Ya kwanza nimesaidika kwa moto, kuanzia saa hizi siendangi kuni, nimepata moto. Kitu ya pili nimesaidika kwa tank, maji, nimepata maji fresh, siendangi maji. Kitu ya tatu kwa betri, moto, tumepata moto ya kutosha, mataa, watoto wanaweza soma kwa nyumba. So tatizo moja ni shamba juu ya ndovu. Tumesaidika kwa hiyo shamba, but ndovu Yesu tupea ni nafasi ya kupanda hiyo shamba. So kuna kitu moja ninaweza omba kwa kampuni, kama mnaweza tusaidia na stima ili tusaidike kwa hiyo shamba. Na ikasambaa kila kona ya Mayanat. Imesambazwa sana sana na wanyama kama nuku imekuwa chakula ya nuku, imekuwa chakula ya ndovu, wakasambaza kila mahali. Na pia watu walikuwa wanakula kama matunda. Ni matunda, kuna matunda yenye inakuliwa hapo. Ukikula inasambaa all over. Alafu wengine wana fence maboma yao kama fence. Sasa venye wame fence inakuwa tisho, inakuja inakava mpaka hata hiyo boma, mpaka wengine wakahama. Familia wengi wamehama huku sababu ya hiyo mmea. Ina affect sana mbuzi. Mbuzi ikikula inaharibu meno. Unakuta mbuzi kutafuna hata nyasi inakuwa shida.
na pia inaharibu macho, inaenda inapoteza mbuzi macho ya eradicate. Wamekuwa wakikata, wamekata kwa households level. Unakuta familia kama hii boma yangu sasa, tunashikana na neighbors, tunakata ile ziko hapo nje ya boma, tunakata, tuna pile, tunasanya zikauke, lakini ikakuwa tisho bado juu imeenea sana, imeenea more than 90% of our land. Sasa imefika mahali kucontrol inakuwa shida. Tumekuwa tukifanya hata community land, CLMC wamejaribu kutumia njia yote ya kutafuta msaada ya kukata hizo matunda na ile kwa eradicate, lakini imekuwa tissue juu unakuta wanatumia pesa mingi. Unakuta kuna shirika fulani wanafanya kama ekari 4. Wakifanya ekari 4 hiyo wametumia pesa nyingi na wametumia watu wengi, wamepea watu wengi kazi, lakini unakuta haiishi. Na the moment wamekata hiyo ekari 4, ukienda mwezi 2-3 ndovu tena imerudisha hiyo mmea hapo. Kwa hivyo ikakuwa shida. Kwa eradicate imekuwa ni kama tunajaribu, lakini ijakuwa success. Na saongea kuhusu hii biogas ama matunda. Wakati biogas ilikuja ilitusaidia kwa sababu ni njia moja ya kutoa hii matunda ambaye tuko naye, na tunashukuru kwa sababu wakati tunatumia kwa biogas inatusaidia. Pia inakuwa njia ya kutoa kwa sababu imekuwa eradicated, kwa imekuwa mingi kwetu, lakini kwa maboma ikiwa mingi ambaye ile imewekwa kwa biogas, itakuwa kila mtu anaamuka asubuhi anaenda anatoa, anasaidia. Kwa hivyo watu wengi watakuwa atasaidika kwa sababu hii kitu itakuwa mashini ndio tulikuwa tunaomba iwe mingi. At least kama itakuwa itawezekana iwekwe kwa kila boma, iwekwe kwa maybe kwa biogas kama 4 wawe na hiyo mashini, 3 wawe na hiyo mashini, kwa sababu itamaliza matunda kutoka kwa mayana, itakuwa itapungua kwa sababu tunang'ang'anaka kutoa matunda. Sasa tulitafuta njia yote, kwa batili wengine wanakuja wanatusaidia, tunatoa kwa mkono. Lakini saa hii wakati tumepata hii biogas tulikuwa tunashukia matunda sana, lakini sasa saa hii tumeanza kupata matumizi yake kwa sababu tunaanza tumia kwa mambo ya kuhakisha biogas, na pia wamama wamepungua na ile gharama kubwa ilikuwa naenda kuni, kwa sababu sasa ni mafuta kidogo tu unanunua, unasiaga ndo kama 4, ukiweka ama 5, ukiweka unakaa siku 2, 3, 4 bila kuweka. Saa hiyo hata utakuwa umeenda mahali mrefu alafu unarudi tena unasiaka. Kwa hivyo tumeona faida yake na tunasema tunashukuru. Na mimi nikiongea kama kiongozi yao, na sasema maboma ikispread ingie kwa maboma mingi, itakuwa imepunguza hii matunda kwa community. Kwa sababu kila watu watakuwa naamuka akitafuta ile yake, badala ya kukata miti pande ya forest, tutakuwa tumesaidia environment. Kwa sababu tutakuwa tunatoa matunda na tunakatakata matunda, tunatumia, alafu inakuwa moto. Pande ingine miti hii yetu ya ambaye Mungu ametuwekea ama ya nini ya mvua, itakuwa inatumika kwa kuni, kwa sababu watu wote wakipata hii stima, na tena watu watakuwa wameendelea kubadilika kukaa kama wale watu ambaye wako Kenya, ambaye akiwa mahali hata anaona ako mzuri yako Kenya mzima. Cactus or the puntia that we have here in Kenya is the invasive species. So there arose a need of how can we kind of manage or address the challenges that was being brought by this invasive species, especially in this area of Laikipia. Now, the first thing we did was that we sat down with the community to kind of understand their need and their challenges. But then we find that the community, we had both the women and the men. And the men told us that the main challenge they have in this area is actually the issue of animal feed, especially during periods of drought. Because during dry seasons, the animals have to move away to look for pasture. And at times, they also lose quite a lot of their animals. But then the women said that their main challenge was cooking fuel.
because you find that this dry area is becoming more and more dry, and accessing firewood was quite a big challenge. So initially, we thought that we needed to address the issue of the women first. So that's why we came up with the issue of, to address the challenge by having biogas. So the initial households we had were only 2. And this was a project whereby we were learning as time goes on. So because there was not so much experience, we wanted to see how will the 2 households perform. So we wanted to know what are really the challenges that they will face in the first year. Now, in the first year, we realized that the main challenge was actually water, and then another challenge was the issue of nutrition, especially for children. So the next step we did was that we then expanded to 10 households, but then we included water tanks to address the challenge of water. And then for the nutrition, we came up with the vertical gardens, such that the effluent that comes from the biogas can then be used in production of vegetables, because these are communities that they don't do a lot of cropping. So we had to train them on how to kind of tend the vertical gardens. So that kind of helped in using effluent from the biogas, and then supporting the nutritional status, especially kurwase county ya Laikipia guikase county ya Meru ekero muraibwense Dr. William Samoei Ruto agendera takunari umurubirio oyore bukubakonya basaye umanyekere buna nyota imense ya Kenya niga abananchi n'abarayi bago kero umurubirio uyo bwogusira abasaye eri kwagendereria abwase kiri bucya abasaye bagenderete gotonwa nibo n'abarayi nabo igo abananchi bagenderete kwerera emambia bono kurwase nsemo ya Meru. Na kuna viongozi wengine nimeona wanaleta siasa kwa hii mambo. Wengine wanasema sijui pesa haitoshi. Wale ambao wanalalamika ya kwamba hii pesa ni kidogo, wao wenyewe wamekuwa viongozi na hakuna hata siku wamesaidia kijana hata na shilingi 5,000. Wao wako na pesa, lakini kwa vijana wengi 50,000 is money that can get them started off even as they are supported to grow the business in the future. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli jameni? Hii mradi wa nyota uendelee isiendelee? Uendelee usiendelee? Kuendelee na mradi. Rais Ruto amefanya kitu kizuri. Rais Ruto fire. Your Excellency, over the last 2 years, you have stabilized our economy by dealing with the macroeconomic issues. And now, today, through this program of Nyota, we can see you addressing the microeconomy of our country by addressing the needs of these youth and entrepreneurs, youthful entrepreneurs of our nation. And Your Excellency, hii program wakati iliitwa Nyota, na Nyota ni star kwa Kiswahili. Hawa ndio nyota ambao wataangaza uchumi wetu wa kitaifa siku zijazo. That this, Your Excellency, are the stars of our economic growth today and in the future. Jana nimetumiwa message 3 na msichana wa Embu. Akaniambia yeye she's really struggling because her mother is sickly na akona mtoto mdogo na hana pesa ya biashara. She was asking for only 5,000 shillings, Your Excellency. Akaniambia atanunua pineapple na watermelon akatakate aende auze hapo kwa bus park. 5,000 shillings only, she told me, will change her life. Leo hao vijana wanapata 50,000 shillings ambao watu wengine wanasema ni kidogo sana. I want to tell them, face the realities of the people that voted for us. Hiyo 50 ambayo unaona si kitu is a lot of money to a young person who is starting their small business. I want to tell you, najua hii ni musimu ile tunalipa licenses. But I am going to waive all licenses and fees for biashara zenu, muende muanzishe biashara huko Embu.
ile miradi itaanzishwa, biashara zitaanzishwa kwa huu mradi wa Nyota. Hakuna kulipa licenses. Tutawalipia kama County Government of Meru. Kama County Government of Meru. Vijana, usikule mbegu. Ambia aliye karibu na wewe usikule mbegu. Mbegu ni ya kupanda, Your Excellency, umeipanda a seed of greatness in the lives of these young people. La pili, na nikimalizia saa, because this is not our day, it is your day. Ni jambo tu moja nimeona kwa mtandao, kuna mambo inaendelea. Kuna watu wangwana wengine wamejitokeza, sasa wanawaambia kuna Nyota Foundation, wanawaambia sasa umepata hiyo 22,000 ya kuanzia biashara, tuko na Nyota app, ingia hapo, sijui lipe pesa ngapi. Sisi saa ile tunatangaza kupeana pesa ya Nyota, tutatangaza kwa njia ambayo iko wazi kama hii. Ndio hivyo. Usiende ukadownload those links. Those are fake links. Those are fraudsters. Utakapowapatia details zako, watakuibia pesa yako. Tunaelewana? Kwa hivyo kama unapata information, uliza au machiefs na au ngao officers wakudhibitishie kama that information is correct. Enda katika mtandao zetu rasmi, Ministry of Youth, Ministry of MSMEs na ma agencies, you find out to establish. Hata mimi namba yangu mko nayo kwa sababu huwa mnanisalimia. Hii safari ya hii mradi ya Nyota ambao tumeletewa na Mheshimiwa Rais ingehitaji mahali fulani pia wewe kama kijana uchukue hatua, ujukumike. Na wewe kwamba umefika hapa leo Kinoru Stadium ni evidence kubwa ya kuonyesha kwamba wewe pia uliposikia habari ulichangamka na ndio maana umefika hapa. Na kwa sababu hiyo nasema nyinyi ni top shota sana. Habari yako? Poa sana. Mimi naitwa William, na wewe? Naitwa Maureen. Maureen. Yeah. Haya Maureen. Kwanza umepata do? Yeah, nimepata pesa. Yeah. Iko kwa simu? Iko kwa simu. Nione. Wow. Okay. Sasa Maureen, mimi nilisema sio lazima uwe wa chama fulani ama mrengo fulani ama ujuane na chief ama ujuane na MCA. Wewe kwa hii program, wewe ulijuana na mtu yeyote ndio ukafika hapa ama ni kujipanga ulipanga? Mimi ni kujipanga, ni kujipata nilijipata. Yeah. So how did you apply? Nilidial 254 hash nikaenda kwa Nyota. How did you know that there was this program? Nilitumiwa link. Yeah, nilitumiwa link na rafiki yangu. Alafu sasa nikadial alafu nika-apply. Yeah. Alafu ukafuata? Alafu nikafuata the process. Yeah. Did you go to the training? Yeah, nilienda training. Did you think the training was useful? Yeah, it was successful. Asensemo yende umurai wekiama kia DCP Rigathi Gachagua nigagikiria abarai kurwa asensemo ya Northern Kenya ase ugocherera bariki bamangana abwo baroberiti gokorege ikaro ase gokoro egikara monere ase obumenyo bwa ime ya Karen. Gachagua nigatebera buna abarai abwo nigo bare no bwoba bwogotebigwa obwene bw'oburayi bwabo obwo Bwoburayi bwabo obobe guchase abananchi bensemo eyo. Nimehuzunika sana ya kwamba tangu niongee maredio za Kisomali na Kiborana walinitafuta wakitaka wakuwe na kikao nami na wakisema ya kwamba wamesukumwa sana na watu ya Garissa na watu ya Mandera na watu ya Wajir na watu ya Marsabit na watu ya Isiolo. Wangetaka tukue na kikao cha faragha tusemezane. Na hao maredio waliponitafuta, mimi nilikuwa likizoni pande ya Mombasa. Nikasema ya kwamba kama wakaaji wa Isiolo, Marsabit, Wajir, Mandera, Garissa wangetaka kuzungumza nami, mimi nikiwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya, lazima nizungumze na hao. Nikachukua ndege nikakuja. Na hao maredio zote wakakuwa tayari. Kuanzia jana wametishwa, wameshurutishwa, wameuziwa uoga kwa sababu viongozi katika hizo kaunti 5 hawataki ukweli julikane.
wangetaka kuendelea kuwadanganya wakaaji wa hizo kaunti 5 ya kwamba wamekuwa marginalized, na zile shida ziko huko ni kwa sababu wako marginalized. Leo ningetaka niambie jamii ya Wasomali, kama mko na rafiki katika Jamhuri ya Kenya, ni huyu Rigiji ako hapa anasimama. Mimi ni rafiki wa dhati wa ukweli wa jamii ya Wasomali, kwa sababu jamii yangu ya Mlima Kenya na Wasomali sisi ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara, sisi ni watu ya kujitafutia, sisi ni watu ambaye tuko na bidii. Sisi watu ya Mlima Kenya na Wasomali tunafanya biashara pamoja, na katika uchumi wa Jamhuri ya Kenya, jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya tunachangia kiwango kikubwa sana kuendeleza uchumi wa Jamhuri ya Kenya. Na jamii ya Mlima Kenya na Wasomali hatuwezi wachana. Sisi ni kama chana na pete. DNA ya Wasomali na DNA ya watu ya Mlima Kenya ni moja. Sisi ni watu ya bidii, sisi ni watu ya biashara, sisi ni watu ya kutafuta, na sisi ni watu ya kwenda kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Very, very saddened by what is happening in Northern Kenya. It's a very sad state of affairs. And I think time has come for a leader in this country to speak for the people of Northern Kenya and to help them to liberate themselves from bad leadership, from theft of public resources, and from being trampled upon by their own leaders whom they have elected. I think somebody must help the people of Northern Kenya. Na mimi mwenyewe historia ya nchi hii ikiandikwa, nitachangia kiasi kidogo kusaidia watu ya Northeastern Kenya, Northern Kenya. I'll help them. And the way to help them is to tell them what's going on. I must educate them. I must give them information going forward. And they can be sure nobody can stop me, nobody can intimidate me, and nobody will come between me and the people of Northern Kenya. Wale ukitaka kuitana press kesho unitukane, nitukane. Niliona hii kijana anaitwa Juneta na nitukana jana usiku na ni sawa. Yeah, yeye aliiba pesa ya baba. He stole his money ya campaign akaanguka. He betrayed baba when he was alive, he's betraying him when he's dead. Mdomo mrefu ya kutukana watu na hakuna kazi inafanya. Ni wizi mtupu. You know? So now we must shame these leaders. They deserve to be ashamed. There is no way they can abandon their people and go on with the life as if their children are not suffering, as if women are not suffering, as if poverty is not ravaging the people who elected them. This is wrong. It's inhuman. It's ungodly. It's unacceptable. And these leaders must be called out. Na mimi nimejitolea, hakuna pahali mimi watanipeleka. Mimi, I am one leader. I don't care. Mimi nitaongea ukweli. Alikuwa pale Mandera July 2023, akasema barabara ya Mandera na Ramu ijengwe, hakuna. Akasema public street lighting ya 27 million ifanywe, alikuwa hapo July 2023, hakuna. Alikuwa pale mambo ya Mandera water supply 2.4 billion, not one, hakuna. Alikuwa pale Kiloweri water pan ya 72 million, alikuwa hapo, ilikuwa launched on 4th May 2024, hakuna. Yeah? Haya, alikuwa pale Obiletu. Tungetaka watoto wote wa Kenya wajuane na wapendane. Sisi tungetaka watu ya Mandera wajenge mashule kubwa kama Alliance. Watoto ya Mandera 20 wakuja wasomee hapa Kiambu. Watoto 20 waende wasomee Mandera. Watoto ya Nyeri waende wasomee Wajia. Mwancho mwirigereria byamana soko cha Soko TV oburoso bwomugusi ina se ensemo entangani mambia ya bono no tugwikira omweria na boigo badaye ningirane no mugeni mambia ya bono ase kirengegeto ekenena ase ritukerigarni oturachiko kwanira no murandi asturachiko kwanira igoro yokorosa enywomo entingu gose oburoso bwenywomo entingu mborobyobo aina aturachiko kwanira ase ritukeriga lya Ijuma igasabono nigo tukorasio miri chiduka akeigo na badaye ningirane no mugeni ekerokeria tuchiko chaka gosanga emambi yega emi Soko TV oburoso bwomugusi tobare ne TV yago.
n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Onye kubwatira iboryo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Tukuligereria lingana ligoteba Ensoko ya Masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast tie burdens upon who? The Lord. Ekere toko mosemeri Nyasaye ekatonie chinchera chobo Nyasaye nokonyora kulenga kia bantu ba Nyasaye okonene baulaotebanga njena wenet kuno ikarasta ngwa wenet akipi oyesa atakuwa tukule Jumamosi chinsa isano na mwishambo baso gweka chinsa isano na ibere ichambo baso baka oje great controversy ye esegi yenene bakase chingoko ekabase chiombe ekabakase ese yasi burenya role kumetinga uwa ime Ensoko TV uchi gusaba kubolinga usaba kuligwa saba ditwa chikoro murwire bara mbyangwa chokanie ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetegia Ensoko TV bonigo yaikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banyasai abu Australia ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tochikumirana ikera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye n'Ensoko TV
Oboroso bw'omugusi. Mwanchu muriria wen Soko TV karibu rere asensemo yende ya kabire emambia ya bono ni Friday ni Juma kurando sia sura gandira tukubwati umurubiri uyiga wetira senchire umutandao bwekerero Facebook asensemo area ya YouTube nabo igo emambia ya bono nabo kwenda asensemo area TikTok ekerugeria tuguchigoswa asenkwari yaito emambia ya bono ne kerenga yaito ekenene niwo nigo tuguchukwanira iguro yenyuomo kubiko borusa gose korosa amangana ali abwatikaine use akwenekia enyuomo entingu nkoberaroro usenyuomo entingu nkobere sustained asumuno rwege songo buna tokora teba amangana na mangago chakora kana se chinyuomo chi familia chi amate cheito kurutikene mugo chi aserinde liomana ngocha lire liabororo kunende mambia yaboro ayagonsi pinto chikoya ligereria korengana nonyana sensemeria ya mariko na kia kweresa nkikigane irigo korekana irikwenekina enyuomo nkogenderere gusenyuomo nchigo cha cyabuneka singjo chinyinge ngo chiri cyabuneka isiko igaiga umurandi to chikusanganira mambia bono na kerubya mweri baga elio agokwanie mambiega aragusogeria kurwabwo togendera gusanga asobwamo asensemo yende namba ya mawasiliano aseribolira gusase ujumbe nyenge enamba nigere noti isano na ibere isano na isato isano ne momara gatano omweri obeka isato no chikonyora libaga badairi gwaka esimiago na boigo asogotume ujumbe ero nabo konye gutuma eke togendera tugusanga emambia ya bono na kiribya ngariga nyumurandi mambia ejiga karo keri na inde agukumanya nonyene irita lyaye ribaga ncho monyene kumukwanira na kiribya tagwe kwanira erieta karibu sana kwani yango mwancho murigere mbiyamano mwancho omurigereria asoke wadrete chingse chiga oyo gukwana igakoro kwa umurandia Simon Onyuro kurwaiga omuchio Nairobi na agokere sana gukumira muno turigereti igo oyitori goikera amagani yao aitora kwane chinse chiga chiabono iga njito konye twenzi elinde toikere tomanya inki okobeka oboroso asenyomo osemboroso kitora beke enyomo ebege gutinga byabono sana taramo nintwe. Okay. Murandeka tuchaka emambia yabono nigo tuchaka kurigere kura sensemiri ntangani na oboroso bwenyuomo gose enyomo nga yacha kerete no nyenkorengana na mariko nabo igasensemo yene tuchikulie nyona na society yaito asengencho matekero yo mona bwate egentu kiria egenete bari bagenete lingana lyo monene na kwigombari na bale bagenete ebimira use tradition cyabo no nyena se society to ase tomenya toligere torarigere yango igoro yoboroso bwenyoma mbuyamono nande gwake bekere byana mbaro barigeti bimira nande mbaro barigeti oboroso bwenyomo ase kibibilia bonde tenkwanire oboroso bwenyomo ase enchira yeke bibilia nande ntoke tokorigeria na nyomo kitoko kwanira omato yinyo majiro chinyinge yewa enyomo nero royo musaje tanjiri kibibilia lakini tenkwana oboroso bwenyomo ikenete egente ketanganyika tokuri umuchakano na nende kukwana tole bibilia yake na katokuri umuchakano nyasaye wieka nayo chagiti nyomega kaja kenyomega nande ntoligere dina enyomo niki enyomo no kubwatana kwa abantu babiri abantu babiri bantu kiabo omukungu no musaja bakoriki babwatira gochora gwoko bamo buna omusaja no mukungu ngayoboroso bwaye borase kibibilia karo kurire ya sebuko nyasaye wieka igaro kra tongire kirege ndake ya Adam akarana Adamu onemire yani obere ka kobiro kamarieta ebintu biri atongete lakini ona Adamu karinge bweka egente getanga ntoko nyora gari Adam tama ede nero bikorengo mate tamanyete kwa bala baje liruma dine ruma lya mwabo etuoni igere no musu onya watana no musu enetuoni lakini yareki arera bweka nyasaye agatana tari byo muntu ya bweka ko sarindeki omokonyi igoboroso buyekero tokorore bukwekoreta mangana yenyomo ime nyasaye ga roche buyeka no musacho oyo na ate tomuntu korokiki omokonyi tari omokori emirimo omata matukaya egento kire kwa kwana kyango kiri ine bimire bite bikotana omokungu okira oro omokori emirimo tari mokori mirimo igariki omokonyi okorengana kina neringana nigaganire ko bomokonyi igaro mokonyi keraro mokonyi bone bukuyamanya gochikana enyomo engiya goika omukungu atiga bayibuli bae kemubere bono omata batukaya kitoko biko boroso buya aba muramboro basarikire
murako nyomuno mukungu abungu kwa ne tole gawo ane ndio muraba igana kero ko nyomuno mukungu engana kwaje kuraranga na moja ndoje ne tole gawo bono gote baiga bono umukungu natiga abibuli baye kemubere yani kene muri na physically no musacha ne ratige ise na ngina nanga getige na ngina kebirengererio atane kurwa sebali bono ebintu bitoko biregereria na ende nturigerio bwagare ngangaki abasacha bali banyomire batari kweta nabo buri babo bategemeta abo buri babo babwatane amona mukaye babege ntekemo egento kindi kero musacha no mukungu bago cyamo bana kire orogendo mutara bali barenga babiri babege ntekemo kero babege ntekemo bono umusacha dige songa na ko ba independent korororo muraria korarigereria ore ebinyoro byeita amatukaya umusacha noare asigete gendo ngina akomote kubintu kimukaya komote borarore egento kindi gya kabiri kwanya koro umusacha akobeka umugakoye umunginoye ebarasa na mamote ebire toche iga yabona sebuku ebuku gerera mangana yayiga babwatanire babegento ekemo biamono nga yoro barua ruete nyasaye gane to musacha chitoro obuno burose te kwa kache ngende ko kebwa toronge na nda bategereri na barigeria batogwata mangana ya boronge bono kerako rusioro barua somo sache nsemo egente getangani akamubeka kabachi chitoro chinene Adamu agakana iga kanete konya ro mukungu koruko awa na sengenje yake uru baruru rusetugu akamosona keramusona akarusio mukungu orotero barua akarusio mukungu omukungu okire amatukanga yoraba hata no bare batete ko rusio buroso bwenyomo mari gwakane bakungu mari yabona mari gwakane bakungu mari abandi bako baye batana ngabono ngaye bukwekoro ebukungu kire Adamu na akande egento kene gya kabiri kerarure kaiga soro baru nkegara kusia soro baru arusitie nsemo tari omukungu wabo metu usomusacha abe maega bagutara kemo iga naga baramo ase birengererio na ase bintu byonsi paka amangana bare gukora egento kento kuri ase bukugaiga na egento kuri enyomo negento yokubwatana ase ngento yobwanchani na ase ngento yogokonyana kere bitunu birororo ne bitongo mechano kugira ase nyumo nzukenjake nseko tebaiga keraba ndaba chabo iga na ntuli yobwagare oborosobo kare bobekire obotingu ngakibogo tingu na endo bate ntuye bano na basai bali batete konyoma mboroso kibagwenda kubeka ntokwana li babenyomo mono tuyato kwana to balance ngaki no yera tutakosa inyomo inkiara aligeri kengenjo elindaso enyomeye echigotinga ebentingu kato kuri ibyo bito bona igana soboroso bwenyomo bamuramba ro banyomire usawa saja baro banyomire bakabona iga abwato mukungu tamaye mukungu kyakori omusaja agabege tuororo abe nero gutene nke yaye asengenjo mokonyo chire kero mokonya chire omusacha oyo iga amanye ngaki family yaye koroki ekogenda mutu wete no mokonyo wake wo mukungu egetabu kya mubiri umurandia umurandi nyeki anga na 10 yote baiga mbuya babere kubwoyo ngura basaba ko tana bono njira bonko bete kunyoma na bongo etenene karuo njuanga tebi endo gya tara bugete nenere onye nyasa oroje tari buya nyasa tari buya koreki mwanya bandabeki wieka omurandi nyeki anda na 10 yako ngaki tari buya umuntu oyo moko babuyeka na babere kibago chamo oyo moga kugwa na mubwata okoboko na ndi kibako bamo libere liyo koreki ligoje igo ekerogo tebana mbuya babere ko bamo nkwina ni asense moyende gwakwane ero yabasaye gose asense meri umusacha bari bagota gwetenenera batarisa bari eyiboga ase kinga kicyabone gafuna tukukwana twekere engaki eri okonyona na asense mo yabasubati nkwegure leta batebana bachakire ko ba independent bachakire gwetenenera ukweguna incenga netie nimbwate mirimo nimbwate ibintu byane nonye no mwana nanyorete nyone rende yarenge bahati mbaya gose bahati mzuri bono kina atwarire ibintu ebiga kene nkyo nandenganetie nganchere nche bono bokima bwane bwensi ngande ngora kare mukane kinga kiane ngache nyumba yana nimbwate kerekemo basi ubokima bogendera abe Miss Independent mbuya bono ebintu ebino kwa bikwanire igo ebino bintu bituchandete bono iga nkonyo orore basubati ba to kwana basubati na basacha na barobo abasubati bono na pole rabu aterobi na pole rabu aterobi gintu nkiyo nanda kimuburete bono kero ari buyeka aho tala muno nyonyo to mwana kera aringe maegaria aho tanyero mwana nimbwate usane ngo tabari ruge gukwana iga no mwana munde yura mburo konyo uri mwana mo itari oborosi bwenyomo gosera bakogora na bakogora umayitira bolanye une bari mu mwana bona bari mutako nyari mwana nonye rukine nenyo one kwanyoka ite ko banyuomo bona tona ki bono ayobwate besa teri kwaga cha nyuomo
abantu mbona wade chibesa chinyinge lakini nyomo njira akoraki njira atenena iko keminete nyasaye wieka oragache nyomo na ende kira agache nyomo yiga omukungu na ende family chinyinge na ende kene ntorigere ngaki inki gekogera chinyomo chiabuneka ntorigere ngaki ebesa nembe ero binembe bono bakungu abange sikoga saba swati abange sikoga iga bana chiekina keri nyasaye wieka omanyana atatebete bono tubwato guchika gwaito twatigire guchika kwe Biblia na umukungu na atiga abayibuli baye achabwata no musacha bamaye ko ba complete yani bamaye ko bo tibaga kinda kebeka seke gusikere boronge babe bayikinanire ama tukaya kerokoro umukungu ari buyeka so muswati ari buyeka mata tukwa na mahene yebo muhaje umukungu te utanyore musacha na muhaje te utanyore mukungu ebintu mbyo tukobeka bitali wadapu oyo muswati atana tete nyoro musacho mutambe igo mumwamu kagote abegete chikuri tigete umusacho bwatero biye gwakwana umusacho orikire bebe nebinte biye byechinga kichinke umuntu nabakolikwa na ndabutu ona basubati abange babeire chiro oyuboronge nande kwanye kubatene enyuma yabere scam kwanye kwirite buniki yebo nyuma teraba scam bakachingero cyasokire kana chingero yikiko soka abantu nabo babere scam ase kitabu kyaba Ibrania kitabu kyaba Ibrania inye ikomesa to inye nabatene nyuma nenchenu nakiyabere nakiyaba banyiro kinyoma scam ayebweka tora ikerani umusacho cyo munyero mutambe kwata bano oyo yaya uno munyerera mono oyo ndocho mwenga omone tu kwata no yonege tuginga inkoira oyo ndocho kwata no mutaka obwate bintu gete ebiswisi gete byagera kwabere umuntu abere chiro pakoruria no mato kururia yebo bono kera aruri akotaka konyomwa asengencho abagisange bya bakoreke banyomiro bono konyora pressure yachaka bono konyora kokoso inyome yiga bono uchaka koyumba yumba osinyokobeko boroso bwaye asenyoma asengencho arigetie bintu bikoera bwangu okay nkwira ni magega bono singincho kwabekira uburoso bwenywomo gusega timu tubitiganire guchikoliye ya seri tukeriga ngwate bana ni gaganire koba omokonyi na ndi gwate basense muyenda abandi bono baunchoire bora tali omokonyi no mokoli emirimo tofauti shango hata na nange binte biga bibe mbiya mono mambori amayabori na ndi nabona hata kabaligete baigwa manganare tuwate bane bukuya tebete na ebukwikwonete nyasaye bieka ninde teki omokonyi ozikurigire kerada mwacha agete koroke binta maria tagarengeki arenge buyeka tabwate mokonyoe lakini bono iga mwanya bantu umusacha bono iga oncho ire yabere opposite yabere mamincha matara jinga chinyinge bono iga bakungu no bakora gire family no mata bayiko no mata basacha mbaro tamete mukaya ngake kobeka kwanya ko igwa mangana kunayiga umuhacha naro utamete umwana ngira asire ngale kwanya ro musacha oyo osoka bwate bagwacha ogenda jiduka ochi gwakoboche na nati wo murugi maega bono maye goje saa 7 atayita koreke aragere bona aho boche jiduka akumnyoka niyo boche gari no moire tuoni uyo ndose ngoko ngomba ndiye ndikendo manya boronge ndadorigere ibinte bi bona stogoje turabona abasacha paka bona gosi koji kurigeria korubokoro ke Biblia umusacha nero karigiri nakitokoro to musacha ogosacha ikinike kusiboronge umusacha okoraki osacha umukungu okoraki okunga ebintu biri umusacha aretire umukungu okoraki obikunga nakeka no nyoma bona iga aba muri bari bakonyoma okonyoma umukungu otanyara kamesaria otemesa yane gendo temekona tema konyoni asenyo no batongire igo bona ase kuaborire ngakiba onjere gentekega ama yani ebintu bitoko koranka ebintu biri amajukumu onsipi abakungu batigeiro abasacha tuwachangire kubuna chinyomo tuwachitigire piye yani nchiro na mbusi yeito tuebire ebintu biga omwana agago tumwebesa umusacha batera genda ranyoko ngoruriri kwe gweta manganaje ngoruriri kwe gweta manganaje naro tariwo lakini bono rende kurukana mbwa nge gorende amatoka yayikire na roranyoko bona katuri mangana buna yega sobo igana nda situasirira mangana yayiga nkonya ororo umusacha tabuga tio mwere ko bwa we family mae to musacha ngo buno murayi umurayi asokorora banta abokora mbaro chio na yoro jenje enchira lakini kome yo musacha no are aikaranse tuarego nabona ga haja mbaro yo musacha reire madane sikusinya sawa tokonyire abasika bare yo bago soma abugate gashena gwateba muhajo maboteki advantage no mukana ari kiregasi umuntu umworora paka saa 5 no aruma kujakora jikatuni nyomba TV naba arakora jikatuni naba nyomba araja kurwanira abane remote nyomba dabwa the focus ndora ate no musaje to kuboru emere munabanya kwa boru emere masinga nchenje nende mukawo moro kina ngwe tomore wikabwe karakari egento kende
njege ntoko jana taya basacha omurai ndatorigeriga kakia na eno nonye kubata bwango buya oraja buonye ole nsunero tugoreti ritukeri mo kwanya ole nswe ekarangire kwama yakubori ngai mwa gore nswe mento musori kwanya ole engokorero mambi kwaria aigasi ano yakotene yango obegete kinyasa abori ngai yebesa ya ayo obegete kinyasa ne remote na kwina mento ko begire chumbi ndorabo beka gocha aya nonyoro mwane kieni kebonete gari ko to bori ngabwe kaine asengenjo onye to konye ro mukungu wo ikerande wanyite Yesu Kristo ense ya sarekire konye ro abane ebintu bire tofauti ayoje ko bori watona yayo oyabwe kaina anko ya ekuru sito kwa ngure abuna twasiri gotogana iri kubugia bono asenjo konye ore bintu bya unchore iri asenka yago togana iri konya kubugia bono so bono nkiore ngotonge sese tuere mate sese tuere tekoroma ayabana ne no kote gokoga ogo ita yatama iko bono omwanchwa omo ligererie kongotebi teto tebani kemaene na no nyento gotebani kemaene ntokugwena oya tebani kemaene to benga ki ya gusiya ito ntumuno mugusi kurukaro musaje ga kabero mutwe na henda akabere mutwe umukungu obo mokonye na ndege ntokiri ya tusere squeeze eke koli kia bono yo musaje akote mukaya na nkora matuka tonga njiti kwanye ko yeba koruara yebu kuya teto mukungu anje musaje igwa aba yebeso isano oso me 30 na yemo eko tena inwa basacha mwanje abangina ngo aino ikono musacho wanja kwanza litangani omukungu oyo amayekororeranga yo wanja igo musubati yari nkyaganirwa ko musacha ko kuna submissive na ende kito atena kaka submissive tadiyo asenge njoko igo yakorekere gento na mutaji ko ibawe submissive tali mwana funsi yo maskani maskani atenda bona kere gento na ramanya rebe na bona tikangi wiro mwako no tenda amenya rebe obona tutu atano ndo bako tano bochi bono bono onye gataketa na yago sike okumwanja litangani kero wanchiro mukungu oyo kwaretete omwanjete umenya ina Kristo anyanjite kanisa bono mukungu oyo omayakororiganga yogo gwanja gocha sore nande kyokora basaba bake karoro nyaruka para gari arigereriga inyaruka itemete kindi yonse yakano sendo jale kwenda umumurano warate nene onye kubiyo murori kuri maiga anya ko mosonja yani tamete kindi yonse baka kiriya ko mukwanera bacha kugukwana umusubati uja akakorora sensi yo utaka kwanjaki umumuroyo obuyiri bwacha akagotira wono musacho bwandani kibori goraria umukungu oboresire onsa bwacha kanera gutira senginjo kwa mukwaneire kwarokiriye ganga yo kumwanje igaso bwenge mbobo musubati gotebyo mugako yo so mwanchi yana ningwanjete no talibobe kara senginjo kwarokiriye bwanchani guchia sare obwanchani kara kwarokiriye sare bono mukungu na watalibaga riyo godana ningwanchete lakini bono to gocha kana kimukungu ndo jamatuka atonganjete onye tagwanjeti naye gwatigete gwanja litangani tiango boli liboli ndiambo lyo mona liboli omo ligereria eboli liboli ayo musacho ndigerete itu kukikwere mukaona nagasa wadi gote monginone ngaka Valentine nere mutware osenda Valentine yoka Valentine yoka tokanyete osaga tuko omwako mugima agatuko gakora toka mwe garende kwaga tumeka bia mbia mono rende naemba liba bwange tituke rende temana ki ubwanja ningera lituko ngera lituko tia tumanye ngaki togo ikera bangina babaito elinde baranto banje tuntu nabasacha abwa so bwanchani nyone na soko bagorera ebyegwa ngakiende kwara igure na naye nkugorere gekoro tumno murugione gose ngande ndikia besa nkwa uchikomi norolekane buya gose no mwana ngwa kanera school fees ase ngicho kwara igura baka batebana naye nkwa nakugorere gekoro gose ne omwana nkora kanera besa ye school mbia mono umusaja kamili ko bangi ko banga somochio umusaja kabisa obwata wango beje borongeiga bo montire ko iko bangi ko banga buho ko manya kyo balance ebintu otaje ko teyo mukungu oyo naye nkugorera egende ketangani of course to kubwato ko mukungu echemini aberega iga umwana kare isiko goikona ko balance ebintu ebiga mukaho neta ko jatana ki eyanga ketenta kete sikunge chego tukaiga bestako diki tobwati ndwati ndweka chi priority a plan nere buya mogene nebintu nechinga gichiabo mubanya ki ngakigete eyanga nko mugorande ngakigete abana ngo bali school tutuwara umuroberio omuya ase family yeito tumake tokora ibintu no mochoko tiango te bigo murayo muya no gutware plan obwato muroberio ngita tokora ibintu buwo nka yawo nabona abana ne school uga katikati ya mukuna teteketenge naenda sindu bije byatoita naba kungumara na baroma debikone akaro mukanya babite yange kurutaki tabataki namataki nare yue tabataki taki o manya go chanda na takete yanga bune yo mukungu ne yange yoma na 20000 30000 ayo konya singi 2000
to gutambuka gikomba oguraye ekintu kirikimo bwenete pora kire burunge ga komoso burunge ogende ne budget yawo twanyora twakorire ebintu bitabonete asengencho yo koriye mwene yanki abwate kwata kwebwekania twakorende na copy pasting eyeta liburunge. Okay. Asense mo yende ngwate bana mugaka nero ganiri kugenda kurigia ninkwirani asense mo yabasubati baria asichinga kichiaboni okonyorana origirie bintu bya nabwata mali kiregento ere nigatagete anyoro musacha agenda amubeke bono nero kugenda amubeke nyumba taganeti asoka chyo korekera komoteina ayemeremo yage menene na boko ndari kwimukinyone echuma nereria nakimogonyoro kejim era imukia rosi umubere buya bas aikaranse aragire ekerenga kiaekene tatagetia soka chikorigia asenge ncharo chena kagosoka gochisko nande nguchiare kororekana aurwe igobono umusacho oyo goso musayo era tikaikaranse nyumba basi nimbwata mali nimbwate duka nimbwate chigari gasi aga no kumanage bintu igoyoka mbuya abona unandikono kwa kebekiro bya onya mali karo akumanage mbucha lakini nyatayo koikanere karakarite na kore swali umusacho no madene itukondiro kuja kukwa madenje ngukwana tindige na maide na acha akaiga mungino na maide na acha akaiga na bwate na shodi nangure nande aso wanja kwanya sai igobona aba kungu na watekene kitobororo tobemba wamanya kibakore bintu byabo betenene nana kero kendo musaje kera arura so bwiko bwense okorwa so bwiko bwense nkorororo neto ko mukungu uri otigara na bagotenena atene buno musacha na ndabo keri bali musacha kero tayo asengencho na maide kyakore bintu bya yagwe karakaria abakungu mbarake nabaikaranze teiga poro musacha yabwate pako uri musacha abwate tamedika kyako bange bintu bibire musacha yana bagana abwate sine duka musacha abwate kerendo ngakali mukungu tamedika kyako ibanga aro tuga umusacha mukonye muikaranze madina kyo mungina amari yana yaito etokora a b c d eduka ali koraiga mwegeri na senge chekero kwa mwegeri kumwogiore madina aro tetena ki ekioge eodieriki ekioge kende bona kero kwa mutieriri nera amenga kiyaya ibinte bigo koruga kwa mokonyire mambira ora toko tori moyo usonyo leki ninga na America umukonganya nera toko na America for example usokura na buranya kwa mutire maiga gaiga asenge njo kwa chiro sana yabika kukigia ndaturu igo bintu mbira oro ikotomenya kitoko kora asense yiga elindo mukungu oyo amenga kya kurigie bintu asenge njo kwa moroki nkali aseli boli rinde kera tokorera kurwa sense meyo umusubati na ruga ne iri nganye labda kira resoba neba na asamenyete acha senyumba yo musacha mwinoga nkonyorore kwanyora abaye bwata mali kireke momba bwata kiregento akogotebina bono osaba sacha berote na gwerere jackpot bone kira gwerere jackpot yeye gari ndonyoriro yo bwata mali ani kwanyorana ekende bunaba igara bongo kwaye mufano yo mubiri batatu iga iminsi tu ya Kenya na bwata mali na achorire nari na kireke mo kwanyorana musacha bono nero konganya kurwa bwoye usekurwa ali asengenchera labda konyora kwa ni ukore inso sikonya meta kanyumba rende kugwakanira nere byo musacha gocha komenya ase nyumba nenka yo mukungu koruriri nenywa moyagende koruriri ngokura madana ngokura pia mali usena werere jackpot ne bonus genda akori swali tero yo moni gat asomunu oyonde bwabasaye bagotebana niko bateke tukuru ase block na nimeangukia bono nimeangukia ndiko kubana kwa gwereire kwanya oro gwereire egente getangani ayonye kuona jikine gyo kwanya uja so mukungu oria egente getangani manyoa obe bakoba ga boy nyombabo ayina ga boy nyomba gabo kagoteba left oikokora next tiambate ngo mubwekano no mate Nairobi ya abasabanga na bamedeko Nairobi ya onde mita yemenene abaswati mbaro nando madani nyora ndo nabo ko no muswati ngana ngina mumuraga nyo muswati ngana ngina na pora bwate ke bungukie gari amete kusinguji mwina chi estate jiga bono na singe nje kurusi kupara bono no muntu wate binta gwerere umuntu mnyoki ayarare kitandakia ke bwate chinsuri okenare ndoro tiakona kwa rege ndeke ke toto maambio wasokote ke maambio na iga toikoso na uraso kwa koibo asokwego igo ke biblia na nyasate na kinya umwanya bantu oyo musacha na atige familia kiberengererio abwata na mukaye babo gentekemo tali mukungu ole kunyoma no mukungu ole okoraki ole kunyoma na ndege ndike basabange bakabate bona bakaba sabali to basubati abasubati mbaro bakwira sabasacha norote umusubati tabuga tieganga yokoyego musacha asogukwana tebwati akira bona kinga kiboyimbu yore oya tabato ngota tuka komunise zirote bona abiye corre sense yo muswati ojiga iga ndana tabangeriga asinyuma mucheito oboroso bwenyomo nerina umusacha nero kunyoma tali umusacha okunyoma
Asinge njaya nayo mutu onde na ko swali. Iga ini mwacha mwana sinje nacha. Nae wacha. Inje nacha. Asinge njono nacha aga iga beka mangana kurwaria. Kurwa. Bono no ori no mukungu ira ko baharia acha nseme ye mwino iga arosi nyuma. Iga ke tukiri kwa kuona ne culture. Twebire obukoro bwaito adana heritage bano bagateba obukoro bwaito ngakitu abakora ebintu twajagira okora ebintu buna abantu bebisaku bakora ebintu maminja no kubone kwake kwa Nyasaye ogokobesa copy paste tuchaya kurigereria bono ekero tukurigereria chinyuomo nchire chiria nabo chiko chakabuya labda bakaendo sana se kanisa usitara swa kwanza abuo andike ntungire na inywere kaiga ngwata bana ntubate chinyuomo aina mbali ndara kubolie keiga ngane tuko kuboli kwandira ngo igoro yichi aina chige chinyuomo singe chongweka gwe kwandira kurwa bona manya ukebwata nini eri bolie na kinatebera natebe nyuomo no kubwatana kwa bantu barenga babere ingona ngo natebe umusacha no mukungu bachorire koba yani umukati yo musacha no mukungu bachorire ko begendeke egentekemo inkiagero umusacha no mukungu mateke songe kumunyarege bakanyamurega tana heterosexual ine nyomo yo musacha naki no mukungu asinge njenere nyomo yanjira ase gibiblia tinyo monjiro chia abasaye baito naende kinyo kwetera tura bantu mutandao une mitandao ali bintu betu anyore naende kinyo kokonya kabale. By the way umutandao there is power aso mutandao ina tonyo kwana mangana aso mutandao ali tonyo komerana bari bawo inbox chetu twakona manaito umuntu bago te inkia gwetera nabona iga nya gusurika tura bande tonyo sanya ko bakonya iwa konyo orambara ororo umuntanjete umusacha aso musacha umukungu aso mukungu eiteri nyuo Nyasaye idine so mbweba ino otuma ogenda soko ine yawo ekitabu kia abarawi osome 13 osome 22 egoteba mbube umusacha korara no musacha onde buno mubwekano bwo mukungu ongi buronge umusacha korara no musacha onde buno mubwekano bwaki bwo mukungu ngono ngigwete oso mukungu oyo nere akole maminja no mukungu onde maminja no musacha ekitabu kabarumi osoma barumi Paulo nengia ukwana akotena liriba mwenye Nyasaye bakatika ko musasima bakora kingenjo cyawe cyobosoku abakungu bakamera namate nabasacha nabarabu obuna bwo nyakamumente ngakiye bona abantu bavuga ngaki inyomo nkobere nandi toranga kiga nandi kwekabwe boli egente embwe yobwata bone gokora bone ekwanye Rusia naye gwacha nero ngaibwa ko bigente kekere nakiyokorora twakobira ndu byabasongo mono abasongo twakobira ibintu imono nandi bakabyekere gusiya ito no bire gusiya ito bono iga mbinde bitaracha teneni bono nyomo ngiya niriyo musacha no mukungu lakini musacha itani nyomo yanje Nyasaye guso mukungu no mukungu itanyomo okay nkiye kogera chinyuomo chinyinge chiko chakabuya chiagendera lakini ye kasigete chachaka gutwara amakungu pakaliri chire chibwata intention oseba bwate birengero bire bya byo gukina nabo igo family yako galia muya mono oise ko ni nyomo enyomo bya monde ojaga ka nyomo asobobe kero monde gara ojaga nyomo no engero kwa ngo musae oseka na seto musae kena so na jaga ko nyomo mukungu ra mate na bono mate nyomo bako te songo ta bed of roses kere expectation jita maganya ito gari igoro kweka to moto so tutu ale birengere ngaki kuru ebiya so tenseiga ebibe kibya so tenseiga kere nyomo ne bwate mechando yae mbake yane ego nyoma teyo ere nkeranu oyo odenyo yane nkeranu oyo odenyo nyoma yane nkeranu ne bwate mechando nimda ta kotebi kere bya so tenseiga enyomo nchi bwate mechando gana agaria lakini gento keko gera twakonya kasi nyoma mechiga kere mechando egocha ngakitoko gayana manganaya ongote borongi bono asema nje nyoma mechiga ibintu bigocha birecha no wale atete ko yiri enyomo nakako yiri enyomo oyeriki ekanisa kwegure bono enyomo yega erindebe boronge bwene Nyasaye goika to sabe Nyasaye atakonye ase nyoma yaito aikense nyoma chiko asenge nje bintu bikobwate egente getangani inkiaga to nyoma ekerenge twanyo manera nje musacha ingina nyo mukungu oyo naro no mukungu obu musani yone umate to kunyoma singe nje bintu bigweta ono mata basacha abasaba batana kwa murigereri goko ngora aba bone ngi bono ya mokora rigereri ngonya kubagereri yaje mata basaba muri bintu bakonde aho je kurigereri ga ndo manyete ndagete tall black ole figa 80 na nara rigereri nara igwa magani ya borende iya ere buya bono nende rigereri ga Mchemba boli ebintu bimumanyete mwanya kuri nyokokoro ngina bono ngakibabu mwabone gakoro kana ya manera na baringe igo boneta kire kero kuri ebintu biga otu wale bengene ngakiye mo umukungu yonko nyoma na jabe munango una baba
aba swati na bali ndo bikobwati nakyo ko nyuma chitiko sama ibitande goro ata tarangi obwati ngayo ko legasi enso ko legasi ona obeka tik nkenyoro kyokoru obeka tik inkyo obwati nyo semeto baika obeka tik we baiga na bako nyoro bona ko bwate gari ko bwate gasi egasi akoleki bono tukunyomana asengencho yebinto bigoeta ntokolo ligangene yogutara buno musano kubwatana aseme chando na asobuya nakegera senyomo bali bakore enyangi yakore watanaki kurubono goika kare na kare asobuya naki na asobube lakini ona koyakora mukungu musaja akora mukungu orengane gotama koyakora mukungu akurwaro musacho omutama konyakora musacha akonyo mukungu onyora bana baseke boko tunya kitali wakembona ngikiabere ogutamanya ninki oboroso gwenyomo nagito gotangi nyomo rito tutaragendera mwanchu tutaragendera nkwere na tukwanira yanda mange na kiro byatia turasimirango chiduka mambya jabono turarra na liaya ari kurwase ensemi to skare asengenche semo yende yakabere asenkwani yige mambya jabono ngochere insi ye chidakika nke korbono Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchulia 0788666662 obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatare ichyobutindu. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke.
JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umuguzi. Karibu na ndo mwanchumo rigeria asemambia jaboro asensemo eyega yende ya gatatu asomoro rwetu rubini mambia bono ekarokeria tukunye gukwanira chinchira cyukwigeka enywomo yatinga nabwigo yagenderera guchia mutu asensemo eyega ase twatigiragaria omurandia nigo tuguchaka kubora niribuli nene ine egati yebintu biribono bikoirera enywomo enywomo yacha kwigekwa asenchira erendonge chinchire cheche enyoma elindetinge ebintu bire binge bikorigerwa ebya abantu abange batari kurigereria enyoma elindetinge egente getangani wikotara tangani Yesu ndate ngote amasabanya tayaro nyoma tegotinga prayer egente getangani no okero tugo sabamo ntomenyamo egento bono ke kwana sama sabayaro ro keraro ro mate ndiri ko kwana communication teyo ntogo saba na kingora ate burongera nya kitora senyumo nje buno musacha naransabire ngene yana na ngoro komukane ngene ngaki ubo nyasai nkonyera umungino ne malikia so dona bana ki ikasongo wata na there is power in communication bono igo okokwana no kwenge sana asenyumo wata na communication kera bago kwana nyumba usikira abantu bago kwana nyumba na nitoka mu bachaine mata abantu baro kera bachanire bari ko kwanirana na wana tu akoza nike mambi na ndo kwanirana njuma atako gechigorose bakango kwanire ayo mako gachinsa 12 soko genda no nyembolere no yo kabire nere ka ikasambili nera soko genda bakwira na kera makore na chisa chiayo ndete yo kwanironde ndio kwanironde hono kwanya ni ntebi go saleka asenge njo yo gutakwanirana paka na nyo oyo ndo tiga mate yake baka sikuja matuko umuntu aje kurali kero gwigoro ngomwatiga bole alinde usikwanya walo musacha rero chinya simoino no ndo chimoino kaiga mwatiga libagatiga ngokorara gati birecha asinge njinu mwanchire asinge njogo takwana na kwino birecha abakwanira gati gati kaiga egendo kende endo kero kuna ki kokonyana kurayo mochi asoyonde supporting each other bono kwanya oranga ki umukungu akore ibintu kivyake tariko konya musacho ibintu binde usokonya ro musacho oyo akakore ibintu erebuyeka tariko koroki moso mukorera konya mukungu oyo okore ibintu binde kwanya ri nyomeye kutware emicando ige nyomonere bijya abantu bakonya no mukungu oyo no musacho oyo nasenga nje bajite bakabege ndoki ekemo omanyi ore iga egente ekemo umucando bo mukungu no mucando bo musacha musacho ndi bwense wajite mukaye bose mukungu no wajite mukaye kendi yonse musacho yara etera senyomo oino mukungu lietera osikendi yonse mukungu ara etere oino musacho etera igo asense mu yende bari bawo chabate bana umuchando gosoba kongo bombwate bobwati bwa matenaye na kiora beke ngani bobwate kitole gende kemo gutoro no barwane wodera ko diswari igo tore gumoga ko boke kemambyo ko teba no muchando mbwate tebwati bwa matenaye ntigane bono ngore bintu byako gutoro muga ko ritoma tege nda ko rensi usomo sobati na teba na kore bintu byako biri bikorenge bona abuno nyome ko bunikira singire ngaki ayo mete kibirengere kiviyako no yakama kiviyake muri yamuki kibirengerere omaherekera muko mu ndago bintu kando bire cyangwa ngo kobayiri akubayiri bwango asenge njako ndo kiviyako na kiviyako tenda ko mubwekana kwanya ko romusacha abwatebesa yayaga tebesa yayo gorobule makirite kiri wakaje eri sereti omukumune robeke kiombe obinya umukungu uri pati bayo chiuko chiombe cyerga so umukungu bamara bamo akana mali muinari koso musacho muino kaiga asenge njwana ko ndo kiviyaka teko konya mukungu kibirengereryo konya ranga tinyo mana irobiga iga ochiokwa otigira abantu gose n'abantu bekikabira bakora ibintu byake bari gutumika egendo kende igo ndara kona chana inde igo mbobe goteba enchireri abange tokora teba na especially asense moya ba kaka bagoteba na mugaka togani iri kworokyo umongino gukerekemo nonye na malia na gwateba bare konya baga gwatakarimo nyone ikigari gose nyone ne nyumba gasi na irubya ibintu mbira begete kisiri
nsemo moino ga no nyine familia ya etemanyiti kwa manya koiguna umugaka tuganira kworo kimungino gugwasiuria kerekemo amanye mbia mono okuno gotero gukoro gotero gukoro ne gwataga sasa gakenya ate ngitana ngaki no umuzibati cyo mworo kikerekemo bas gukwachakire kweremera na wate kweremera igobora riburi mirite mbere ne mono yo tamutebetie kubwa kwara ko mutebi aya mutebi ne biga onya ga kubongorora biere ta gotena bononga ngotiringa ne tiamate ngendekemo ebintu etena bono musaje nakabwata kamwe wase tabisete abange bakodire kunyoma bakungu oya bakanyo ogoraria bamaja nago urundo kari nyoma mukungu egente getanganike iga kekyobwate tari kiao nege family nyango tanye ndibona amachikale gotoka umusaje nese gotoka ago tozo buri muziku mukungu atamedo ara iweki nase ngena ki kitwajame twabe gente kemo engine mbwate right yo gutwale gente egente keiga egente kitoko kwana nabakungu nabaromba kwate slogan chibese chiao ne cheito echiane ne jango ne chiane okuno gotana ro kwenge mono okuno ne kora kora ngori goika asenge tena ki abakobona ki ebintu bya cheme asenge njobo anje ndo twakwana ni bitu twensi ebi ne bitu nya sawo toire bune family igobono teatomenya ngaki ngakitokore binta sobuamo elindo mukungu oyo agokonye nayo mokonye mwaga achenka ingate kwa kajana montomo etobate ndeko kune triangle genga bune egetabu ekiga nyasaye kale igura oyo nyasaye wocha number 1 number 2 ningo omusacho chansa kwa rolire omukungu cha egente ko kirusie kemo ebikotikara bibere narete kunyara gotenena te kunyara onya sae tayo nyoma ite gotenena onya nando mukungu no musaja mbali yamo nyoma ta koraki te gotenena tibase ni kwanege ndo kendekere gaiga ebintu nembiro tu atigire ndo bwatinse to ko bamo nsanchiyo yani onde yora tenga time abe kinyisense mona bono gwikieye no onde na mukane siko gaiga turagamba jambo lya omurigereria ko kwa family time ndambo uri murigereria ayo murigereria otorigeti bone ngaro gutubwatege pindi ikiga ebori swariga ahenkwa nyometo mukao itukondi kwenye kana sani mukao matero mukungu data onda agote ntegete omate pate wembia mona kwando sitie chiro wasomo sa mukungu wa keremo ga kombi ya mona ga kingwa nkonyete umaite egento ga tona ga kiyaya twala kana sora twala kamiti twala inyura ni kuchimageka okandusio boso kwa senge cyangwa gocha kokotera seito wote nakobodi unamata sa tambarenga abatana ngakiri yakare tomira neroje madesi minji arengo bari amakoro ngo kwana kwanda rojo mo gasoko ita umuntu akare chiro okwaje ko yo omeke ko akatebiroje nende kena akacharoje ntobwende to akela bakungu baitu nambia mono saba saje tombia mono toramo buna senyomo twaire chinga kiamo twasanga twara inyurania nayo ni bitotete gokora ukimutwe egendo kene ngora ligeriga katokora na quality time nayo ke tukara nstiga batanga ki umongina narengereria totorigia bobesa bakaiga toigora aka car wash uje asinge ndimwekera nstamne ko banga umatanere buya maede na ngora to na ndo bagusine to byenyeji timete sineke maene ngora ko to byenyeji siko kaiga somono kato urugwe byenyeji ngoja na prove ngende kidogo yani umusaje na kurukwa kanyomete embretu yamagene tubakejorenze muhata ngoje ko mukao ora batore town ya tara roje town gai muigaranze urubak mwino gai ko sengusi yalia ora muri no muso kujituka muragenda murakona window shopping mutabwati yebesa mutano mukao para kogenda asinge you have time is your wife nonye na kugenda nyona sensemi ya matanga ngo na chake nkorora tole ukuigwa mukaka gotebana aigenda kuwikerande tangana na seki usinkiye kuirera usinkiye kogera na ugotaramo no muchando usemuchando kiorororo kimukuru nyumba yemo nkimutaguchira nebana ne kanisa mware kogenda gusena matanga mware kogenda guseni sabari gete mware kogenda asekina aekanya kogenda ngugwikerande gusomugake ero isabusi bwango tebana munya kungikera tumira ne mutwe bono nakirate no kuno gutamanya twibulira iboriga nkego nyasaye akurusi musacha asorobaru ensemo batare ensemo asensemo tali mutwe tali araria tali magega gaiga ekero sorobaru ya sensemo asenge nje mugutana nere onero mokonyo no tereri madene ndogere korango kinane korari na aragoka kendo ligikero musacha utanjiti mukaya tanga bakungu siko gaiga nabona mukungu rose ne tabate kene bakugamba okonyora agose kago gete arazo kwaneri yoga ririgo sai keyboard burungi lakini kana mukaya abite tabwati mogoko ainenete yani umukungu mukaye ose nkalenda akobeka sura ya kazi sura ya nyumbani na ogokwa tena akotebi ayo gokuole ingago ika nanje nande iganka mbone ngora demo kana akinyomba yitondo ko murandi njede ko kana pasa nyomba umwanji abana bando gitatu oiro burandi nyomba usanye ko rumusoro muskali no orenekera uri nyomba iga ebunduki tige station kimawazo so wanyomba uno musaje elindo manye ngaki ngakyo go spend your quality time woti no mongino burunge
kasi rero soko kwa kiri nyomba nataso nyomba uno musacha kusobu no mukungu abana bakoroke tata omukungu akoroka omwanji. Okay. Chibesa chiabunire inyuomo sana asengencho yo gwetana na bakonyorana na lirwate abakabesa iga mungina ni gabwata akae lisereta ase kiombe gusemo gakanera ni gabwata akae kando neyo ebesa negatie bintu biri bikwirira inyuomo tegotinga gose yabuneka. Mbija mono ndani ndiambo ni bodi abasacha amaswali amange sana banyakonya konya rengera ni madimero birengera ao ndati ndaboli abasacha abo toligire ntibono iga mbarenga baita bakungu abo chipini chempesa epini mpesa nje ya anene amukane chiwekene by the way anda iwisho nyaka radio na ndako ni famza naki chiwekene epini kutumeka mpesa ya aliende safari kwa mtoto abana pini yako siri yako siri yangu wewe na mimi ni kitu moja usana nege ndeka mjana na nje tiango tege ndeka moraya ege nduke ko toita no bwege meri wanje mukao murongo musacha eto toto wale ngenge kuna negative attitude bitaiko make sense ebintu kiriyo bwate kabe open kuchase mukao Kero open kuchase mukao nanda bakungu na bati angotebi na tiamate kibaraba ya nani ko bayegerera tiamate kibaraba ya omukungu otigama risobo usinoma ngeme kondo chieka usikonya raso mete kukubwa abwate robi obeka byonze pinze asenge njobo antani okubwate naende omusacho yokomenya burungu bugima muri mutu ngotege mekero bwata kabesaka nako komenya mukungu oyo eri ndiga koera ko mukungu na bwate nere namenki yako kolenda asenge ndiri kwa bwate kwa kadeke kwa mulendete lakini abahaja bandi siko gabari chinsoti ka bwate umurari ka bwate umuhaja ka bwate yebona umuhaja ka bwate dirichia ere ndi yakonye ke yabona akoigura kiregento umukungu ara go turiti proper engana nerega ukoigwa abagaka bagotebana uchikumworoki enibe igose nyonene mpesa pini eyo limo mbochiboki bukare guchiria nyuma ata ugocha gutabukonyore na ukubicho irikereke na ndwira ne paka enogo uchake ku zero mbuya mano engane inye kwanira ndianda kubuli swali ndate ngobuli swali ngoma yani abone asinge nchekero mwago sadirende mbuya mano oma tomanya uchakolengera mambingo ko mata kwa kule odana mambingo kwa kule ogo kupia sente bwate okwegena ekine ntuke kurukuna ogotwara doubt cia senyomo na nda buno tukwanda muno ngaki kerwaso inyomo tiabaso go participate no tete ko participate nyomo tete ko participate nakira ta saba sai so senyomo naki eba batana kerwa so inyomo ko bwato mu musori na yaya inyomo na soire ne ba ko muiso nyomo tari chiro nyomo tari ne ndoko ne ko so no tete ko tema no ara sengo kolere meremo igo mukungu kuwa munyoma oine ro bwato bwege no chia so tete ko na faithfulness na with the honest wone bintu ko bibwata senyomo no bwato kwege na ngaki oye ne ro munginone oye ne mwakone ege ndikwa kwa abakaka bange baro kore bodi swali na ndi tonyo ro kubwa to ende KCB bank to ende na cooperative to ende Equity to ende mpesa to bo chi account ile ngo chimono chi abasacha chiro chibesa chiro roiga bakungu bata manyiti amale mari ngane ro biga iga yuko tatwaro bwasuku uchaso mukaye byasira manyo kwe nchena de gankubona iga mukanta me dingi na bwate na sinje mnangoro kine mukane ate kokora kongura nkwe abana bana bachandike na singe njo ntamoro kete na ngite ko twaro bugino cyasole igendo kende kwanya musajo bwato ngo buyikire mata ngo buyikire no uri mayo kubeke sutina begete iga no na abeke kyakobeka ne bane ngomba to ketenga lakini ali kete mamu abo next of kin mundra ko musaja nyoko lero next of kin mukasta ya gwapia nane ningwera niga gwase next of kin singincho libori elio ndira nande bono mbya kwali retire tobora nibyaga ingoganire ko next of kin no mwana no moiboli gose no murukyogo ayo no mugaka mbona tigankwana no naro nande kurwa sense mo mbona una buone bono na semu yani musubati nero no chikuye kwana mbiya mono ani libori likia bono kitwaru cheta ki hayaraki akasuitika nje na gwanjire ando jina to cha korogendo asama kweli na sobuya njina otoramo naye nje muntu mbekete next of kin esa konerende ndobo sako bokeiga njina ngo kabana next of kin bana ekine kimane gukwana asenge njonye ngutanga na kurubu iko bwenseyi ngo kutikara omurugyogo oyoreki omukonyo ne kero kiongozi ki aruro murayi aruro ororo uri okubwate mukonya tere kwate kwate kushikane nje mbwato kwege na igano boroso we biblia kwatenga ki omusacha karo mutwe omukonyo no mukungu na bona gande gaiga ngo ndabana nyomba omurugyogo bona yangu kumwege na mutigira abana ngyo ta mwere nibo onya wo kumwege kwa mutigira abana ngyo ta mwere nibo na netoka kwa kule abanga abana babaino tenda akobori ndato manya borongeiga omuraria omurigirige ngote yendekemo oyo okobona mbeyemo nyasaye ingokobwati mukao gusomusacha espouse minute na mbese to ningo abana igoro ja abana bagotsa after umuntu wachire
igo kerota iyo bekero mungino oyo otwaro oyo nasana ki ne tokata iyo no bwato kwegena mukao na abanga abana bawo burunge ne bagwatikire ngonere utakire ko ba next of kin nero nyega akore emirimo akobeke tiango mubeka no baga igatari tari ogusirende oba abanda baitu bamwe na bukamba umukungu atatoka bwati kwegena musacha we no musacha atabwati kwegena so mukaye umukungu ipati mbaya akakwa umusacha tikwande saka danya rabe to musacha mungahora next of kin ankase ni chiwo tabwaji kasen obutari oboliri bobegete tai ebinte byabere siko bakobori na baboririko twaro omorigereria twaro kwegena no gosemeria umukungu yubwate nyasao komoa no musacho yokunyomete nyasao komoire nali muragache nyomengi tutarachako bari baga bachake gwa kesi mwe mwancho muri ali namba nigere noti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano na emo maragatano beka abuo isato omwero 0788 6 maragatano na rimo alafu omwero beka isato nabwo tume jumbe yago gose bwa kesi mwe mambia bano ribori lya gakara to konyo kwanira igoro yuko beka oburuso bwenyumo intimu ngakire kwara igure abangina usaba subatu bagotebana umugakone yani ni ngende echiro imocha ninyo nyone ne chidakika ibere abona asamangana yo kobanu no bwege no asenywomo abantu mbarakonya babwate insecurities chinyinge sana asenywomo uko igwo musubati gusoma rugiye mu ngina gotebana yani ngende echiro iganyo nyone chidakika ibere kisime chiko mbwate korumaiga bunangu ikanyomba naro gwikwerese nanga ikwarenge gokwende kanisa gokonyoru gwikwerese na ngayogoche ngayokorwa yani mugaka tara kwegena asebirengo biribiye mia semina konye goko gende chiro no maitenke uchikokoro nande no nyoru ahe no monto monene so konyorana no nyoru dakika yamo ngayole goko genda roche abando konyorana era nigare Nairobi aho so mugaka Nairobi igare murugina yaro kare gusi ukweguna no nyengina ukwegwa gwakera akwakera yagwakera umwana wa Yesu mutaina manyete cheni kurwa chete go chiroche mata kurwa chete roche mata unyori sana ni kurwa ako gende tinga okende uchigwaka uchikunya gwaka mangana warunya kulyo munworo bas maite kwa bole gendekia gokoranda bakore ndobunekyo nekitabu ngere nasome tenga kitiga ikiari nge secondary ga kyako senkyu kyako tinkunyoro burongeiga umusaja yako ndoli no muteigo raria umukai una akonda rojori ngakwa ni para ngagenda tianda ko bodi swali omugambi yani takota mukane simi yaye nabakungu buka sebiti njema te mukane yole sibi yana sebiti abakungu buka ime ngora mukana na watu bali mugete yani takota mukane tabwa ati muntu asomete nera na sibi namba ime anyori ko lekase ko lekase naro tenibo igo tuba tukutwaro kwegena iga enyomo no bwegenwa faithfulness kwarori kero bwato bwege no bochi ase mukabo ase omungino mona ndo babwate mechande na basacha umuhati naro ko semuka yago kwani go omuguni kyange kotai ibine birange bibi ali aga nitirichibo kyale ngego kotebi na ndimaro bare babwate na ndo batana bagusino to bwata kabira gete ogoche muko munenge ote mukane bwana nchengo teba iga onye mukungu ote kwani na kwanya na bakungu boka mutano koteke noro asenge ncho omukungu no muntu omo no bwate birengererio ikwanya meto muntu le macho na keta batana ki enyo mona abantu liba abere machua omanyete ji boundary ndi wati ji boundary yekene chimbebe echi mukawe kama orobendo rweki agotara egende ko kwana mangana anka yabangina lakini ngora atebi ko musaidi kwa nyomire abasa bange banyomire bahiri abakungunka omusa ko nyomo mukungwa taranya no mwana lio to country pass mo beke galime no kana kata ko chikwananga mukajere steni yabo muchando no rabo abangina abangenga abamama baito babuni kinyomo cheito bachangire cyo machiti kumuneka senge njake omukungu yale tunka bona babuno omwanafunzi nasoka ngayogocha ngagende chiro ngyo kunyoruga esimye kwa ko report kwa omusacha nyo tokori buya nyomoteko bapi igo omukungu likaranya omwa tani nako ba submissive nako bo mwigweria asikere gento ono muntu meta maino ono muntu kire myaka yo kunyomu ole buoye na kire buya nkoteba nga omusacha kanyoma tigaire mukaye buoye mukayo ya bange buoye amensa ngabe koleke biriti ne banye saa moja njimboka na saa 5 nimeda sale igare safe nete ligari yasa likapara ono muntu omonene na bako kisimna yana anyori wo mugakone ngoko randiki ngonyorunde amazori amanga toto ya polisi na yake a kliniki okay twira ne bono ga asamangana yokugayana ekerori umana lya beire usamangana ye conflict
nobwata baisike bamino ekini kikamati chiaye nobwata abaiburi bago egento kiaberenka yaba bona nekina goikora ngeri guna nayo mugaka bwenke ni nchuga yane amangana yayiga nsemo kyokaniri gotenena nigukaniri gotenena ensemo yokolyo kumuryogo goseni okwegerera osogotenena ensemo ye familia yago otebena muise ko minto mbyare mama mbyare tata mbyare murugyone naye gwachire nke yotete gotosarania ase nke ndege tanga ni mukana rate kiregento na agose kindoje asabandaro noje tiango teke maene familia yawe renderi ungonchokera kirango tebia ochote buguna wacha ga okore binto mbirako beke oikaranseire injininga nyite kuikaranseire bora mukano kongeranse mitano kieroro tiango teke tangani oganye musubati omina gote magosa mukao musoti mtuti yasa okande boy nonge wete musubati ominda so kandaria buoye atikoro sinka ya ene egetabu gya saburia yemeyemo egetabu gya saburia yemeyemo agotebana ori okurangerie barasa tianyo totegeto obungaini teto buli bungaini asengo asenya sai mukana bako kosesika umukaka kona bako kosesika kero mukungu akosere siko kaiga tiakumura masa abantu igoro maite kusiye itiri ndi bako tumeka ribe timetinga kiri kuru gwetadiri akora mukaingo nege sakane tadimo muhajo jina bwato bongo na sengenjo musodi mwabamotebia mamocha mukaye osema mu mwabo omaye gutena koraga mukaya sabantu onyaye kwomuraga ngora ja musike onyaye go muka otomusigeti na sengenjo gwatebi bintu tanya ko sineke mane so bolimo ndege tangani ngota yaba sacha kora egerra mukao protection okora egerra mukao kero egerra mukao bono yoiga amanyana no gegete security tege kora na egetabu kirike omuchakano ibere kumene baka 24 bono gari omusacha no tobe geto boroso naye okomoborendi naye ndo muti oborendi obutingu gokona nyomba ali basima mate omukungu aye mukane aliyama mocho ngwa kora njende ndege na kanire toirore asiki gwakora mokanya na mangana aya aye muri barenga okanye mu murumi nagatene mukawo no mube ogoseri omukungu agende kwa muntu watena samba mwao samba mwao ojitorare mwane koruriri no komote yakogenda mate nandi angote biga asinga cheitu naende abarigiri mutatu mwigwa mangana aburunge asinga chite binde byato itire okanyoro mumura akorangiri mukana korancho gocha ebarasa wono boriri aye no musacha or independent gamba buwo tiakoire nyoko na jikona no arabu licho kunya biri kunya kobaita bose iliyo kirika bosa mwita atikende yonsi ila nasemo kawe kanase mukawe mesa mukungu njina kunyumeta ko jagaiga nintageta maskani gaiga sikatata sikamama na aire nasema mumino nabangi nambaronka batari kutulia bacande mukaba mura na ndege mbaruta batobatebi yani nere kale nkaria amete nere so baisa ararame mukawo umungu nende tomanyega aye kwa nyometu na tata okaba muga tata amaskani ngo kwande on speak na hanyo kotete buonete nene sikabwane mungu nona bako kogosera asenge njoro muibori koikomera kitoko anyana manganaya okay liyo mana bosio yabana nabeko ngakene nabeko nyarikana mwetanire na numurugyogo yairira na liyo maneriga libaga mware kolira labda mukwanira gucha sensemo mwachaka kuomana bosio bwa bana ekinega tie bintu bire kwirira nyone na abana kwanyoro mwana bono abana nigo bale ensemo bachakira kwegemya gucha sensemo yangina baruchena tata nigagwita mama gose abana bachase ensemo yago especially abana abaisiko kwiguna mwana umwisike na ise abuo nege koroto na socks so kwanrango igoro yeri omana bosio bwa bana eliyo mane eri nali atuchandirerio again tongero kwa kwana about how to sort of conflict nganga kitoko kayana emechando na ndina amanya kotebaiga kire nyomo ne bwate mechando yake yaye na ndi mechando ne ye mechando no kutaiguana ngiye kote kutaiguana kero mukungu wako tebo mwana onaga ndi boarding nje kote bo mwana tiande de skuru ndini nyoro tabe 500 umukungu maya kotana yaya umwana nakwenda sirunga kwa hivyo twanya ro kutaiguana egende kiabeire na bakase ko deliverera na singe njo yo kutaiguana ko na tumani asabana etabwenereti ngaito bande ko angera mangana ito au ale na abana kibako legendo keri onye umwana mu murakaroro ke ndo jako manyana kana wango udinda kini mukana igara kini ocha ko kobi gento kitaka diki ketai umwana umusiko ma koranga na wango udina mukako ne moto ya yako tena koreki aya ako genda usikero kende konyara abana baito batware stress ndatora ndere uri mora nyora abarimu bari school oba buri buronge kapisa nyora abarimu kora ababori ndije kora shenda amara barabo onyara umwana ari class mu mwana umusini wate myaka 5 ose myaka 7 abo atetiga kakuburi guninki otana yaya
mama igage tuna tata gose tata na tuna mama lakini yira ke sana kwanyoro mwana gari traumatize ase ngenje toikunyara akanya gustukario kabakari kirasimi igeto to kusaria abana baito baka ebirengererio kibako ende school no barabake ense yawo chikisukia abana baraba ngaini abako bintu tokora mono dio mitu dio kokondise town igaiga tokore bintu mamincha abana baito barigererete tokumana abana barigererete twaramana abana barigererete mogosorete kuchiari kando indi mwumana mari mugocha emurabeta maiso na ende kunyorore igaiga bara rende bito mutandao gora to mutandao kyokoenda yani umukungo leta umane paka abana kuna mama nkuma nare koso musaji umane paka abana kuna tata ngoreki womanire eyire bobe itabwenereti nchamo naye mechando yanene yawo imari nandenge ndeko ndekira paka sabageni kwa so mukungu sengo rarenge wana orerire agocha akorera umukungu ntuma na ayengo itara mariga ayesa uzi amajari njwa sakenga kike inga kyomagani karibu pretend njanjire na ndega kogenda tuchaka tole barenga tole babe aso kwerane ni nse dakika yemo omauchaga kuimuka chisimi chira ego chakwerane mabori ari gaiga kanisa ngosasi matore twensi na begene tole na bwe ngosasi matore lakini chinga kichinyinge kwanyorana nonya na sensemo eria barugin kuigure na umurugi ni gakuimuka ogora rinagu ogora nyane no mugati oiriro murandie kanisa abumacha kwa saka igo kwa yegure yani rigategete na umurandia aragire buya na ino murandia murandia olete rurende murandia Sunday mambi se Jumamosi murandia tikara anyurende chae entingo kabisa lakini wokwera na senka mugakoye tanya gokoreru gente keiga usineri na gwagura likorosie endagira lunch gusina mabere gusomugati negati ebintu biri okonyorana bono mugaka korana umurugi one bono nigasige tu murandi mono nabo igasense moyendo korana mangana naragendrete katina kikonyarikanana kira chinsa murugi ngakonya gwatura iguru y'umurandi yani eleta lyago buno murandi elimenya taso munu wo murugi bo moto egente ke kuburi ngero na keko to kona je family jisemiri toko genda toko teba kungu gaki to morembe kabali sio morembe nangaki umugako no bwenge nchomono ngoganira gusikwa na mbeyemo umugako umurandi na chagaiga na charu wagenda mungachache umurisi oyo mwako no aro umurisi mwako litakayo umurisia lakini umugako nero umugako amatukonsi egitabu kiri kyaba ebeso isana 22 ego tena kobo umuyigweri submissive ochi asengo asomugako kwanyoro musaja nyomba akari nyomba umungina akaro si chae ntambe lakini murandi gagoja echae nyinge nongibete bo ege kombe kire kabatigari mugako utanyo kuna kombe kiria ege kombe kire plastic lakini omugani kagoja omugani kagoja ege kombe kema goja gaiga omugati omwe kwa kwesia gesia goteba blue band blue band obangusu na ndore ni kwengeje kamneyo kuno gotamanya njama tanyo okubwa ande bakungu bakomanya nomate no musaje nyomba tekere weke chinyingi nyomba ga chinyingi aigote na nomate nyomba by the way aso muntu modamangana abuna njo murandi kindaro mukungu ogoisa mugako yeri tangani ngoro no mukungu matenjera omugako yaja ke mwakuru ari moisabie amago joja sore gaiga so kora iguna omugeni kare saba kwanza ababanderende okulogo tamanya inje ngote no mugako ganerie omunyene nyomba bwoye nyomba asenge jonero mutugwenka njidiana ko bona amachiko narale bona talibo njobokane gago tangi sabi ga muntu mutangani aisabi abagene lakini kile kente kige koru etokoro na mbobe na asenge jogo tamanya negende kiko aholiri ekyo enamba ya mawasiliano nigere notice na ibere isano na isatu ne momara gatano omwerio veka isatu mono nabo gwaka esimi yago gabwo no ri neri boli no ri no commentera gose na aruraga niko kwanira emambia ya bona tutarachi gukorera insichi dakika chinke chire mutu enamba ya mawasiliano nigere noti isano na ibere isano na isatu isano ne mo mara gatano omwerio veka isatu kurwabwo ujumbe yago nabo gobeka ose nabo igona bo gwaka esimi yago ekareke tugendera tegosanga asobwamo emambia eye iga ntubwata mangana ye emotions na feelings ebintu ebyonsi pile ebintu byokonyorana mogaka nchira neri burakirero akare kwanda guchemwe yani nigagukoira bunaboka bono bunaboka negati ebintu biri byirere senge nchibono mogaka konyora labda tara understand mungi no erero na emudi yahe na kiere abako imuka iga labda umurugi oya mwira neri bobe kurwabona erari ereri gatebe na kibonangira neriga esegi
ebwatane roro kwaniranga igoro ya mang'ana emotions feelings ebinte biga byonsi ipi Mbia mono. nabo ekwaneki nambiri gusa egende gokwana amang'ana emotions mood mood okoboka kwanyorana leo tokabwati mweseso bugukwana obitete yani bako modana na bana bana tata bogete mood yembesa yebon omanyete taketo manyane egende gotoro no kosomana muna tonya komenyamo temo tonya komenyana mono umuntu amene miaka 10 manyiro mugako mono gose miaka 2 kwa mwe mwako yone igabugete igana iga na yangu mwe kyoko okomuhando na ni tete banike mayene no twale mudi kubate mudi yobwate aya mayene ine yawo nyumba weko koreki weko kwane ne to kombire ngeri kyobwate ase nyuma ti akwe mukibyo bwate mechande yobwate otwikiri omukungu ora nero umuchande yaye oso mukungu ayimokie akoretera mwe mukunaro kumike mambi ochaka kuma no mucho kuma no otramogosera moni yako byake byabuso kuchia abana akubatokonyera gusano musacha kwanyora konya kumnyokia abana sikoga yani asinginje yake ye mood na feelings kwali ekibono na kite na riato itasenyuma asense muyende oyakoboria igoro yogo sasima mugaka agosasima Jumamosi umongina yagosasima Jumapili mugaka agosasima Jumamosi nigako kaende kanisa kale kebiriko mugaka naye nigoko kaende kanisa ekale guchi nsemende ngao nandege ndingera orro kera abantu bakuru echiro bakurusanye echiro ebintu mbira otokurira abasaye ebinane ngo yatora abasaye egende kora role umusaba tananje kandu mekeme pano tatebe umuntu ngo nakale usene ekya Adventistari uyo ndakale bie chiga usen Catholic chikanise chigo cha iga yani ekanise ogotume e boundary kwa ndeka nsende moyo no muri of a spiritual level egende ngo tona spiritual level obo Kristo bwaino muri ke wango gatiki kereke masenge njo naye religion yawe gere ngao use dini yawe gere ngao no ye kabaki ngao nere kwa Jumamosi kusenera wa Muislamu tata Muislamu okomuka Jumamosi yawe no musacha kwa gende kanisa Jumamosi mukao nere muka Jumapili ogende kanisa Jumapili ayoje kubona ngorao nako okay gende kendi yakabiri ayebuno musacha kwa gende mubwate kanisa mukora ko munde kanisa agabo ngakirotse abantu abaramanye no murayo sori murayi bono edini yabire gente kemo tubwate chisegia senyo nanti abatenge tokende naba sabe tongo ngani kabare mono naro mboria ange miti yange tayarire no maite alenge nyaroka na nyariro mu muragete akoende kanisa gete na ene yogochi neyengochi ndira kiri maite ontebiri yabago change tigankwane kaburonge nandi mungi kwa basaye egite na kwane abasaye umusaye ndatongi gwe omumura nabako yole kanisa agochi asinge njago tagete akonyome no muteme na mara bako mena mara lakini ngakijiri yako ni tunale nekerenga tinga kyako ikinyoma ko tena nje kwa nyota nenge kanisa ge edire go change nenge dire kanisa gete abundi kwa kwadire kingwerere ako tebenje nenge kanisa gete yaba ibuli bane igona moto kunyara go change muntu oyo na change umuntu oyo nyasaye wiyeka alright aito kunyara ase ugukorera chireka chetondo chena etigarete insiye dakika yemo ase ukorera mambia yabono kamera yago neyere namba ibire nimanye tena enkwane yiga na mange twarobere tugoche gukwanira lakini nturakwanira sengencho yechinsa labda na weekend tokonyara libaga igo minute na wikatochi togendere kurwali ase twatigire engana yago yo mweri ugukorera emambia yabono nerie mbia mano umwanjo murigeria engana ndakore neriga enyomo kiri nyomo nebwate mechando yae na ene mechande yae emechande tubwate kiri nyomo nebwate ngakiko yana mangana yae igongo teba iga enyomo ne nchenu na ndo imomete nero mugako oyimomete nero mungino murende burunge na netoka mechando gegocha gosira na mure oyo takogwa no yo takogwa singencho keremo gochamo emogo tikakigima na ndega se nyome yiga teto tangani Yesu Kristo mutwe na nebe mechando kero tumanya kitoko gayana mangana ita se nyomo elinde to ne burunge tube na sogo subwanya sai ingane yo mwise nenga tenga ki engene ngani yana asere no toramo matukonsi yasa itikakore Miamano mwancho morieri wen Soko TV asoko bwati umurobiri gakurwa chise enye cha bono mami gwika chise chigaisano nemo kurwa litukoria Jumatatu gwikera lero igana inde kero kiria twekire omweri gwika litukoria Jumatatu na ndentomera ne chise enye gwika chinsa isano nemo cha mobaso aso umurobiri wiga bwetero biri asoko murekera abuna lero twakorire tokumurekera igoro yali agenderete ase chiamate chi familia ne chinywomo na boigo ase umangana abwatikene no gukinia nabo kwenekia na uburuso mboro ruburunge ase chinywa mocheto gendera gotuwe kubwati mirobere ndi atigera se omubaso obono gwika linga kiende na inde literane Ishmael Mogere.